pini Karbi Anglong TV9 News kilang aradono phansme kardom pipaju panig. Pini berta thanbang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arj panikha. Jiri kentenga hitia long pen, gulat ke Georgia phanpura, mimi mate pokar cartoon isi one pen, expiry date ke kali bonta angin kitan pika jok chono dak. Sonsi aruni phahini, bhomta arni jiri kentenga hitia long pen, gulat ke Georgia phanpura, mimi mate pokar pu cartoon isi ahim vanlo, bonta expiry date ke kali la, bonta koson pen loni, angin kitan pika jok chono dak. Lason sirada phan kapachinia lampe nang litum ulada long mimi lapen pokar kachunam chere mexi kini expiry date kali bonta angnim kitan pega jok chono dak anpin asikti na homalong le inputa lapuson angnim kitan side lapen chosita ho thikdo labangso himate labangso kichwa harmu osumara to phan kinam aning hangpik lapen kichwa aning hangpik lasi maduta me kachere abangke kinang sot Unpulo tangte lahai harmuke namni desi kimi. Jiri kindeng pen Carmel Tuso, Karbi Anglong TV9 News. Nijang Karbi Anglong langhan pathuk lamalong aruni phai si arni nihang lapen Nijang Karbi Anglong Labor Union isia tumpen ingdeng pli International Labor Katalondu. Bangso jai mek jasemet ki bipo nang kok atheke Hako Bharat Sadhin long liako Bharat adera rada phan areng ki lokatum sai ke baklem adu kang hoy ka chenek ka holo kilit ong ajok labor tumpen ka chesong pon ke sangar ni long lang jipu ka chesong pen ke chok arni lo pusi non anta talon bom lo lason thak thak si West Karbi Anglong Labor Union isia tum sitame ningkan suri ni rain ko ningkan pen International Labor Day talon bom bang bom si pining an ke indeng pli kechok talon dunlo. Lason si jai mek ada por Pfizer kebra chitimapor Labor Union alama inthur ponsi. Langhan pathok lampen dongka mukama towar krong pli ka chitogalong an armu chejeng pensi West Karbi Anglong Labor Union isia jakong chipaklang pensi jai mek pangcheng pon. Laso phi Labor Union isia songalong ke doara tum angbong International Labor Day katalon pon aputhak lapen Nihang Nijang Karbi Anglong Labor Union isi laan sose ajakong kapangtang pon jiaphan chethan chimung pon International Labor Day katalon amayalong West Karbi Anglong Labor Union isi amayphu Manap Kramsa District President Kaboning TV District Secretary Paniram Teron lapen West Karbi Anglong Labor Union asong atum lapen kaprek Labor Union asong kachinghon aradatum chitong dunsi jai mek misen pen pachun pon News Tech Report Karbi Anglong TV9 News. Kemi ke lalo, ini tum kedamtang ningkan suri ni ra ingko ningkan seng lo seng de pena pi bangke ningkan suri ni ra ingko raisi pensi mede talon seng lo 2021 pen non pinin 2024 lo porun pli ingdeng pli kechok lo peni lasi ingdeng pli kechok bangke East Karbi Anglong atum sitame napache tondon thek matenili East Karbi Anglong kedamtang ke seng da mateng pen pini labangso East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong itum chelang si pini labangso mede mate International Labor Day bangke katalon padopon lo asi klembang pu bang pi don sitame itum chelang si cerap cirisi cirung cerek bang si pini labangso mede bang pachon pon lo lasi nitum ke bang jia por bang ke nitum ke klem ke dampon ka cisik sitame nitum cisik pon bom lo tasi ke damtang ningkan suri ni ra ingko rai thom sitame West Karbi Anglong nitum ladak dong kamu kamarong sopi penceng lok sitame nitum kaprek adim nitum sai bang ke klem deng pon po nasi nitum bang ke lebar tum han ka chehumri dam lo puson tame nitum deng pon lo lasan sinon ke bang jia por bang ke East Karbi Anglong sitame nitum dak ke deng pon do po lebar tum han nitum chehumri dam po lapen la sofi made la non ke bang jia phang mang si nitum thedung asai ta nitum ke klem ponji kachisik dolo
Pasili tum labor union abang ke abang putin tum si tame ni tum nangaching hon duni phana cherap dunje phansi ni tum kaduwe phansi tame chuni ripon padolo he tum west karbinglong lapen east karbinglong tum phansi tame tim pini ni tum ladak east karbinglong president pen chenglok ni tum la west karbinglong president pen chenglok district committee la pupu district committee pen chenglok si tame ni tum abang so koson si ke claim ponji ma si tame he tum nanke bang je por bang ke lahai bang asai misen pen ing thur pon po pusin tum kachisik pon padola pini ke deng pon bang ke pining bang ke ni tum la armung kache jeng ta padu pon lo pada bai sirke rachite ma por malom la pen ke ni tum non ke bang je por bang ke kapre ta ke step en pon dolo sa pini bang ke la mede aphansi ansi mede prote ili tum kam kachuklem tum aphan ke jok ke longar ni ili tum methang adet kache rai kom lo ili tum bang ke apotsi ili tum methang adet pusi tame faruk kre sirke bra inkora throk 1926 halasu pen ili tum phan aron ke thik pia tengsi pini labang so international labor day matemi medi bang e pini taron padu pono koklo lasi kadu gobe kaching hon nili tum kaching hon abang pu bang pia tum an sitame rong rup long tum ke seng pon sitame non ke bang ji doji lasi lahai long tame nang pache tondon ji phansi ni tum chuning ripon padolo lapen ni tum abang ke kadu kawe ara phansi tame tum kapang ripon ji phan isi labor union kam ke claim tum phani tum kapang ripon ji phansi kache sek lapen kamat hadolo pini bang ke ni tum bang pharoi ni an ke chitong lo ni kan wang teng pulo te pining bang ke ong mu chot lo lasi ni tum ke kachirung pen namasi methang pen sipu chirung cherek pen si ni tum ladak ing thur pon lo lasi ke bang jia por bang ke ni tum kaching hon karbinglong arat duan si tame karbinglong along nang ke dudun kapre ka khai tum si tame pen chenglok tribal pen chenglok si tame ladak nang cherap chitudun pu pusini tum ning ke thege pini ka duwe ta ning chepat herin ti lo pini international mede nitum kedeng pon padu pon lo laben nitum sorlo hin bentan nitum la lebar union po bangke num on an ke nitum ke claim pangtang pon po bang sin nitum chisik pon lo lapen non ke bang east west lapen lapu de mahasa kompanya long lebar atum kam kachongda do natum do lo lapen hadak pen an ka siksak do lo lasi nili phanang hang lo lapen nili huni si dam lo aronon ke bang thuji penap sakon ni phanang hang thulo la sakon nili dam thui lasi lebar union pen ahin pen pravdin pen kirap do nang pu pusi nil kadu ko phanta chuning ri pon lo nani to west kal benglong long sorlu la pen so pin so dong bang ko pin ke claim ke dam asai kachipek do sorlo tum aphan ke claim ke dam ka cheprek po bangke nili pinyamat ke theklong lela sita so pin so tum bangke non pin ana ke podolo lasi birta long lo nili tu lasi non ni tum lebar union pen mani ka chirap dunia phansi ni tum chisik lo mane ke claim tang an atang kata chilong lipin lasi ulta se alang tum phan kang chek thu lasi ni tum prabjin pen ni tum umrang so company long bangke ke dam phansi chisik lo tang tena li tum phan la pinang ana aning kan ni ke thomam hang pat hek pen api karbing long tum mas council ben pini PDRD yang pidun son dum ni lu tum phan council pen na bangke pinar ni bangke ni li chingki dam ta long lela la pen ni phan jat alam tan nang pudon lela jat ardi tan ni li long pon bangke ke theng lela union tum aphan RD nang pipelang ni li pinan tok ta thek long lela nani tum chening ring tum RD nili ke kachuning ri kang tunga ba nili tum lebar union tum phanta mane konsela hin pen nang kira pon nang gi po bang sin nili kadu kawe karbi east west akarbi kidoan ara tum phanta nili chuning ri lo lasi konsela long kido bang pha tum phan anta nili chuning ri lo ni tum phan lebar union tum phan kira pon dia phan bang ke pon long alali phandara ka ha na ke pon pen ni tum pen tami tum bang long lo lasi non afran ke bang tami tum tami horodak kabori phangke akone tum branch pipni tum seng pon thu po la pen karbi anglong ara tum tami la lebar union long nang cherap dunje phansi chunuri pon lo athe lebar union ke anutin tami sini lo pipasi lebar union ke seng ma la ke mithang along ri ke jok wan nai phansi tum ke seng pon long lo lasi do an karbi tum tami nang cherap dunje phansi chunuri pon lo lasi klam pen rapen nang bori pon rapen nang bang phatin chonda rapen akote rapen jido ans tami kadu ko nani tum iskal benglong long area committee la pen branch committee ko na ke seng ni tum non kram ta ke branch bang seng pon long la ta district committee bang seng pon long la sinon la
dak mede jodet masih ko dak branch committee bang seng pon pola pen dia komite seng pon fano tum sing kipon bom lo la sin la ifrang non seng pon po la si la branch committee fan ke tum seng pon kan sik tang dolo Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo 2 mi thangmi.